metsades üles. Siin Läänemaa põldude metsades üles. Mu emad ja isad on kasvanud üles. Mu emad ja isad on kasvanud üles. Läinud üle mere ja üle maa. Läinud üle mere ja üle maa. Täna me kutsume kokku nad. Täna me kutsume kokku nad. Kuldnokad, plaamiussid, hulkuvad kassid, esivanemate hinged, lumelinnud, männid ja naerukajakad. Tulge sööma, et ikkagi elus püsida. Liiga kaua üksi olles hakkab küll. Vungakambres on hommikuks veeklaasid jääkirme. Ja hingel on üksinda jahe. Kui uks jääb sügisel lahti, saab lehti täis trepikoda. Minu suguvõsa naised Õmblesid 60-ndatel pikkilillelisi sitsiseelikuid. arvutasid välja, kui palju tangu ja liha läheb supi sisse. Kui suguvõsa kokkutulekule tuleb paarsada inimest või rohkem. Minu suguvõsa naised Olid öö otsa magamata. Panid võistkonnad kokku, tegid munajooksu ja köievedu. Pähkisid käigu pealt võõsa taga imikuid. Jooksid tagumispaari. Suur tammelehekali kerkis Tammarumäel pisut kõverasse vardasse. ja kõik laulsid minu ema kirjutatud sõnadel hümni, nii et silmad märjad. Siin Läänemaa põldude metsades üles mu emad ja isad on kasvanud üles, läinud üle mere ja üle maa. Täna me kutsume kokku nad. Suguvõsa naised Olid Marid ja Leenad ja Tiiud ja Annid ja lindad. Rohkem nimesid polnudki. Kannatlikud ja kanged. praktilise meelega ja härdad. Minu suguvõsa naised on kanged ütlejad olnud. Karoliina vanaema Leena kõmistas leivateo ajal. Kõik mehed köögist välja, see on naiste asi. Silmad ütlevad rohkem.
kui huulile iial lubada. Vanaema Mari jooksis ema juurde tõnsutallu tagasi ja kaebas, et mees olla paha. Mari ema ütelnud. Kannata välja! Ja Mari kannataski nii kaua, kui tegas. Ja tema kannatuste kuma jõuab vahel ka minuni. Külmadel kuuvalgetel õhtutel. Kui kevad on kaugel. Meie suguvõsa naised andsid mulle saladusliku näoga. kapsa juurikad. Andsid seda nagu salakaupa. Nagu öeldes, ma hoolin sinust. Üks mu suguvõsa naine ütles mulle pulmas roosi ulatades vandeseltslaslikult. Vaata, et sina ajapikku näägutama ei hakka. Kogu elu on üks. rohimine ja rookimine ja tolmu pühkimine. Elu ajab end pidevalt segamini. Ja kui korda ei pane, Siis ta ise ei lähe. Mis maksab üks suletu öö? Päeval selgub ta hind. Minu suguvõsa naised. on kanged aardepeitjad olnud. Piirituse paagid kaevati meeste eest maa sisse. Ja pärast Siberist kirjutati, Külmarohtu otsi tikripõõsa alt. Nad on mustadeks päevadeks raha ja etteid kõrvale pannud. Ning peitnud ajalehe paberisse keeratud kuldhambaid. Ja hõbelusikaid köögilae peale saepuru sisse. Minu suguvõsa naised on vägisi mehel pandud ja saanud siis 8, 10, isegi 14 last. mida rohkem, seda uhkem. Mida vähem, seda vähem meenutada. Mida hullem, seda armsam. Olgu või karvane ja kaardinapuust peaasi et oma. Mõni suguvõsa naine on armastusest abiellunud. Üks ütles, Ma ei mäletagi, kus ma mehega kokku sain. Mõistus läheb ju ära, kui see asi sulle peale tuleb. Minu vana-vanaema Roosi ütles. Kus ma sain mõelda? Jüri mängis just simmelt ja lõõtsa. Mul käisid judinad üle selja, kui ta soo pealt tuli ja pilli mängis.
Tallinni bussijuht. Sõitis randades ringi ja tõi meile kalu. Kui Aksel perega Tartust Raplasse külla tuli, oli alati pidu. Sai sõiti, rosoljet, praadi, tambuvorsti, rullbiskviiti. lumepallisuppi. Aksel võttis kastist akordioni välja ja lõi õue peal loo lahti. Ei raatsinud ära anda. Lõpuks tuli kolhoosi esimeestele koju ja küsis. Miks sul 2 lehma on? 1 tohib olla. Anna teine ära. Elga vastab südamepõhjast. Mul on 2 lapsed ka. Kumma ma sulle annan? Su hääle kuum hingus jäi õhku. Ööl enne esimest halva. suguvõsa naine põgenes mingi suvalise mehega maalt linna ja õppis. Need, kes koju jäid, tegid põllutööd edasi. Tegid põllutööd edasi. Lüpsid lehmi, sünnitasid ja tikkisid saanitekkidesse roose. Olid viimased, kes mäletasid Türgi sõja laule.
pisarasse pruudiloori all. Tundelisse teekonda Euroopa kirjanduses. Või ajalehe paberisse keeratud kuldhamba.